Tiosan kategepin antuk bebantenan, krama Hindu majanten taler nganggén wewalungan rikalaning margiang upacara. Wewalungan sané jagi kaanggén upacara kasuciang dumun antuk upacara mapapada. Upacara puniki taler kapercaya pinaka panyegjeg karya. Ring satunggil pamargin upacara ring Bali majanten taler nganggén srana marupa wewalungan. Nanging ring sastra, mungguh yéning ngamademang wewalungan tanpa dasar ahimsa karma kabaosang. Sadurung kaanggén ring upacara, wewalungan punika patut kasuciang dumun majalaran antuk upacara mapapada. Mapapada ketahipun kamargiang sadurung wewalungan punika kapotong. Upacara sané nganggén wewalungan puniki ketahipun nganggén banten marupa bebangkit saha kapuput antuk Ida Sulingkih. Tetujon wantah nglungsur ring Ida Betara Siwa mangda wewalungan inucap ring panumadian selanturipun prasida sayan becik. Tokoh agama sané taler pinaka Sulingkih, Ida Pandita Resi Nabe Darma Putra nlatarang, pamargin mapapada pamekas ring Buléléng kapercaya pinaka pangrajeg gumi. Taler kaandegang Ida Betara Rare Angon, sané ngiringang pamargin atma wewalungan sané katur mangda ring panumadian selanturipun sayan becik. Jagi nyuciang sarana prasarana utawi inggihan sarana caru minakadi kebo, napi wastané kambing, banténg, lan sané tiosan niki tujuan adalah menyucikan, meningkatkan levelnya untuk kembali ke sangkan parannya, untuk mengantarkan beliau agar layak beliau itu di, apa, dan pakai caru untuk menyucikan pura lan parahyangan. Sesuai dengan Widhi Sastra, setiap proses upacara, jagi ngamargiang sané mawasta mapapada niki sifatnya rare angon itu, rare itu ada angon itu adalah pengendali sifatnya. Pengendali itu sifat rare angon adalah pengendali. Pengendali untuk panutan. Biasanya jero mangku itu adalah, napa istilahnya, taksunya rare angon gitu. Taksunya rare angon. Setiap rare pengangon, rare angon itu kan pengangon, sifatnya dari pengangon. Pengangon itu pengendali. Ya, mengendalikan agar gitu. Ida dané krama désa sareng sami, dia akan menjadi satu, gitu. Samian walungan punika karastitiang saha kamargiang murwa daksina ngiderin Pura Kahyangan Tiga sané kairing antuk tetabuhan baleganjur. Komang Yuda, Bali TV.